السلام عليكم. أنا الصيدلاني عباس صباح من شركة أسينا السويسرية. عيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير ويعود عليكم بالصحة والعافية. أرحب بكم اليوم مع ويبينارنا الثاني من سلسلة ويبينارات الريسبيراتوري المقدمة مع الدكتور مروان مجيد مشكورا، وإن شاء الله يكون بنهاية الويبينار تكون قرعة مثل ما عودناكم على أساس توزع بها جوائز طبية. شكرا لحضوركم، وان شاء الله تكون بنهايه السيشن اكو انتراكتيف كيو اند اي. ممكن تسوون ريز هاند اللي موجوده بموبايلاتكم او بالاجهزه اللابتوب حتى انا افتح لكم المايك، ان شاء الله تقدرون تسالون وتعطون الكومنت مالتكم مباشره. شكرا مره ثانيه لحضوركم. اترك المايك الدكتور مروان مجيد، بورد عربي بالطب الباطني واختصاص دقيق بامراض الجهاز التنفسي. دكتور مروان، المايك لحضرتك. شكرا جزيلا دكتور عباس. السلام عليكم ورحمة الله جميعا، كل عام وانتم بخير. إن شاء الله ينعاد عليكم بالخير وترفع هاي الغمة إن شاء الله ويرجع كل شيء طبيعي ونرجع للأكتيفيتيز المعتادة إن شاء الله. التوبيك اليوم هو اللي راح نتحدث عنه هو تكملة للتوبيك السابق. التوبيك السابق كان lower respiratory tract infection community acquired pneumonia. التوبيك الثاني هو lower respiratory tract infection other than community acquired pneumonia اللي هي healthcare associated pneumonia, lung abscess, atypical pathogens اللي يعني سوينا lower respiratory tract infection in certain situations. طبعا ارتئينا انه نضيف وياها يعني السكندري بكتيريال انفكشن، لان احنا بالظرف الراهن واحده من الكوزز مال المورتاليتي بالفيرال نيمونيا اللي يعيشها يعني الواقع الحالي هي سكندري بكتيريال انفكشن. سكندري بكتيريال انفكشن الى امبورتنس لذلك راح نتطرق له. The secondary bacterial infection is important complication of influenza. هو بس مو بس influenza، أمانة هو complication of any viral pneumonia and contribute to mortality mainly in elderly patient or patients with comorbidities. Hallmark of clinical presentation هذا كلش مهم، اللي هو دائما يعطينا كلو إنه اكو possible secondary bacterial infection. إنه البيشنت presented with pneumonia-like syndrome due to viral infection, influenza, corona, whatever viral infection. The patient responding to supportive therapy and improve 2 to 3, 4 days later. Then the patient develop new symptoms after a while, after a period. ممكن تكون 5 أيام 6 أيام أسبوع، ما معلوم إن the patient deteriorate and develop new symptoms and new signs and the new infiltration and the new way of clinical presentation of respiratory symptoms like increase of purulence of sputum or new radiographic changes or the presence of hemocystis or high grade fever or even sepsis. هذا يخلينا إنه شك إنه patient develop secondary bacterial infection and that's not the main illness that the patient complain from. الميكروبيولوجي مالتها هو يعني نرجع نقول إنه هذا الشيء يعتمد على اللوكال مايكروبيولوجي داتا. إحنا للأسف يعني عندنا ديفكت بهذا الجانب، ما عندنا لوكال مايكروبيولوجي داتا، لذلك نعتمد على universal studies اللي موجودة يعني بيوروب أو يونايتد كينغدوم أو يونايتد ستيت. أغلبها تشير إلى certain pathogens لها importance. أهم اثنين هم الستريبتوكوكس نيمونيا والستافيلوكوكس أوريوس. ستافيلوكوكس أوريوس هي الكلاسيكال برزنتيشن، يعني دائما السؤال نيجي على الجانب المفيد لكم شغله الاسئله والاجوبه بامتحانات البورد. دائما تجيبون الكيس برزنتيشن، كيس flu like illness, the patient then improve and then develop a new onset of sputum, hemoptysis and even pneumothorax or pneumatocysts or new changes on chest X-ray. نفكر بالستافيلوكوكس أوريوس نيمونيا يعني اللي هي most seriously and appear more after influenza pneumonia. But still, if the question is what's the most common bacterial infection causing secondary bacterial infection، تبقى الستريبتوكوكس نيمونيا هي رقم واحد، الستاف تجي رقم اثنين، بس الانسيدنس مالت الستاف نيمونيا more after influenza pneumonia in general. إذا يعني حكينا على شغله الستاف نيمونيا in general. طبعا less common infecting bacteria هي الستريبتوكوكس بايوجينز، سيدوموناس، هيموفيلس، كليبسيلا، اركزيلاكتراليس and ايكولاي واذر جرام نيجاتيف باسيلاي. الكوميونتي اكوايرد مرسى هي اهم وحده بينهم، لان هي دائما تسوي لنا سيفير نيمونيا، نيكروتايزنج نيمونيا، نيماتوسيل،
pneumothorax, pleural effusion, septic emboli, endocarditis, empyema. كل هذول complication مع community acquired MRSA. and due to the toxins اللي هو quantum valentine toxin معروف عنه اللي تفرز الكوميونتي acquired اللي تفرز المرسى بشكل عام، هي responsible عن هذا التشينجز اللي نشوفها. Mixed viral and bacterial pneumonia is common for patients with influenza and complicating pneumonia to have features of both viral and bacterial pneumonia. طبعا هو ماكو يعني clear margin اذا الكورس مالت الالنس هو متواصل، يعني البيشنت عنده فيبر ديسنيا وكف وهو فايرال، بعدين استمر الالنس مالته هو سكندري بكتيريال انفكشن، فاكو هنا يجي الكلينيكال سسبشن اندكس هو اللي يخلينا نروح باتجاه انه هذا سكندري بكتيريال انفكشن اللي هي نفسها الفيرال نيمونيا هي اللي بتسوي له الكومبليكيشن. اللي يخلينا نروح بهذا الاتجاه هو انكريز بيورينس اوف سبيوتام، بريزنس اوف يعني نيموثوراكس، فرانك كونسوليديشن نشوفها بالاكس راي مو مثل الانفلتريت اللي نشوفها بالفيرال نيمونيا، او development of pleural effusion or parapneumonic fusion or empyema even، لان قليل نشوفها بالفيرال. فراح نفكر انه البيشنت طلع من خانه الفيرال نيمونيا الى secondary bacterial infection، secondary bacterial pneumonia or intermixing، اثنيناتهم موجودات. هذا الشيء نشوفه هسه بالبراكتس. البيشنت with coronary pneumonia يعني كان develop secondary bacterial infection without improvement of the main illness مال الكورونا نيمونيا. الكورونا نيمونيا can last for 2 weeks، مو مثل الفلو نيمونيا اللي هي يعني no more than 5 days تقريبا. لو دخل البيشنت باي ار دي اس يصير بها كيور after 5 days الفيرال نيمونيا اللي جماعه الانفلونزا. فدائما الكلينيكال سسبشن اندكس هنا يجي كلش مهم. you can save the life. يعني احنا صراحه نشوف هسه بالبراكتس البيشنت اذا يصير ديتيريوريشن هو كورونا نيمونيا، الكل تفكر بهاي المصطلحات الهوليووديه طلعت لنا سيتوكين ستورم وما اعرف ايش وهاي القضايا. لا، يعني فكر بالموست كومن اللي احنا نشوفه بالبراكتس، فكر بالسكندري بكتيريال انفكشنز، فكر بالبلمونري امبوليزم، فكر انه البيشنت صار عنده هارت فيلر، فكر بشغلات كمان بدل ما يعني تنطي البيشنت يعني اكسبنسيف ميديكيشن مثل هذا التوسيليزوماب اكتيمرا وغيرها. فكر بانتيبايوتيك، انطي انتي ستاف، انتي سيدومونال، you may save the life of the patient. or think مثلا with pulmonary embolism دخل البيشنت نعطي انتي كواجولانت بالثيرابيوتيك دوز، يعني احسن مما نفكر بهاي القضايا اللي هي رير واللي هي يعني not proved يعني حتى الوقت الحاضر. من اللي عندهم بس factor to develop secondary bacterial pneumonia، هذا هم ممكن يجي single choice which one of the following is risk factor for secondary bacterial infection، او يقول لك which one of the following is not a risk factor for secondary bacterial infection، لازم نخليها ببالنا. الالدرلي، البريجننت بالثيرد ترايمستر مو بالفيرست والسكند، فيرست والسكند تصير عندهم كوميونتي اكوايرد نيمونيا عاديه، بس سكندري بكتيريال بالفيرال اكثر شيء بالثيرد ترايمستر. اميونو كومبرومايزد هوست اللي ياخذون كيموثيرابي او ستيرويد، كرونيك كارديوفاسكولار ديزيزز، سي او بي دي، انترستيشال لانج ديزيز، دي ام، كل هذول at risk of development nursing home resident patient هذول at risk of development secondary bacterial pneumonia. التريتمنت انا قصدت ما حكيت عنها السكندري بكتيريال نيمونيا لان هي تماما نفس التريتمنت مال سيفير كوميونتي اكوايرد نيمونيا اور التريتمنت اللي راح نتطرق لها هسه احنا بالهيلث كير اسوشيتد نيمونيا حسب السيتويشن مالت البيشنت. لان هنا ما عندنا شيء جنرال، يعني مثل ما بيشنت يجينا ام اي عبرت مثلا صار له 12 ساعه تشيست بين او اقل من 12 ساعه لازم نعطي اكتيليز، ما عندنا برايمري بي سي اي، ما عندنا احنا هيك بالنيمونيا. عندنا بيرسوناليزيشن اوف بيشنت حسب الكاركترستيك مالت البيشنت، حسب البرزنتيشن مالته، حسب البكتيريا اللي هي سسبكتد عندك بالهيلث سنتر اللي انت بتداوم بالكوموربيديتيز وغيرها. فلذلك المانجمنت مالتها هي بيرسوناليزد، تعتمد على السسبشن مال تكشن البكتيريا والكلينيكال برزنتيشن مال البيشنت، السيفيرتي مال نيمونيا حسبناها بذيك الفتره اللي فاتت، تعلمنا شلون نحسبها بالبي اس اي نيمونيا سيفيرتي اندكس او بالكير. هيلث كير اسوشيتد نيمونيا هو الترم المهم الثاني بالنيمونيا غير كوميونتي اكوايرد. ليش مهم؟ لان احنا واحده من الكوزز اوف مورتاليتي طبعا يجي يمكن بالفيفث او الفورث يعني رانكينج بالكوزز اوف inpatient mortality هي الهيلث كير اسوشيتد نيمونيا، سواء هوسبيتال اكوايرد نيمونيا او فنتيليتر اسوشيتد نيمونيا. ديفينيشن كلش مهم.
الهيلث كير اسوشيتد نيمونيا هي تقريبا بالوقت الحاضر نشوفها اكثر من الكوميونتي اكوايرد نيمونيا، والديفينيشن مالتها اللي مكتوب هنا هو راح يجاوب عن هذا السؤال ليش؟ لان اغلب المرضى هم patient diagnosed with pneumonia وعندهم hospitalization acute care hospital for 2 or more days بالثلاث اشهر اللي فاتت. residing in nursing home residence هاي احنا ما عندنا long term care facilities. Our patient receive intravenous antibiotic. احنا دائما عندنا intravenous even intramuscular antibiotic كلش common بالpractice يعني بالاوت patient او by hand. Chemotherapy patient, wound care patient 30 days, or attendance of hospital or hemodialysis clinic. هواية جروب من كيسات نيمونيا يجون عندهم هاي الكاركتر، يجوز احنا شوية نتعجز بالهيستوري ما ناخذها من عندهم بس هي موجودة، لذلك هذول يدخلون ضمن خانة الهيلث كير اسوشيتد نيمونيا أكثر مما يدخل ضمن خانة الكوميونتي اكوايرد نيمونيا even mild cases. مهم ليش؟ لأن مهم عندك السبيكترم مال الانتيبايوتيك اللي راح تستخدمه هو يختلف عن السبيكترم الانتيبايوتيك اللي تستخدمه بالكوميونتي اكوايرد نيمونيا، والكير duration of treatment وال يعني expectation of complication. الهوسبيتال acquired pneumonia هي pneumonia diagnosed within 48 hours patient after hospital admission، يعني patient ما عنده chest infiltrate ولا respiratory symptoms ولا عنده radiological evidence of pneumonia، بعدين patient after admission whatever the cause surgical medical neurological patient develop pneumonia، فهي يسموها يعني hospital acquired pneumonia. الفاب اللي هي ventilator associated pneumonia هي نفس المدة 48 hours after introduction of tube endotracheal intubation. طبعا الكلينيكال كرايتيريا مهمه المذكور الهامش اللي جوا يعني بالبوكس، شلون يعني نجمع كرايتيريا حتى نقول هاي نيمونيا، هي يعني مو بس نقول نيمونيا نفس الشيء. عندنا راديولوجي وعندنا كلينيكال. احنا عندنا نيو بروجريسيف لينج انفلتريت at least 2 of the following hyperthermia or hypothermia. دائما احنا نفكر بالهايبرثيرميا ندور فيبر وننسى الهايبوثيرميا اقل من 35.5 significant elevated white blood cell count urinary tracheal secretions or sputum and worsening of oxygenation. طبعا الديفينيشن شو هو يعني more advances، يعني بدت الديفينيشن شويه تتعقد مالت الهيلث كير اسوشيتد نيمونيا حسب الناشونال هيلث سيرفيسز نتورك. اكو تايب 1 واكو تايب 2 واكو هسه بالجديد تايب 3 اللي بدات تدخل بقضايا الفنجل والبروتوزوال وغيرها typical pathogens. فالبرزنتيشن هو 2 or more serial chest radiographs with at least one of the following new progressive and persistent infiltrate, consolidation or cavitation, and at least one of the following: fever, leukopenia or leukocytosis, altered mental status, and at least 2 of the following: a new onset of urine and secretions, a new onset of worsening of cough dyspnea or tachypnea, crackles on or bronchial breath sound. طبعا كلها هاي new يعني worsening in gas exchange. التايب الثاني هو نفسه بس انضافت له يعني اضافات اللي هي positive blood culture, positive pleural fluid culture, positive quantitative culture or minimally from a minimally contaminated lower respiratory tract specimen أكثر من 5% bronchoalveolar lavage containing intracellular bacteria, histological examination reveal bacteria or fungal hyphae, pseudo hyphae. يعني هي هاي بس مجرد حتى تطلعون عنها إنه إيش قد مهمة هي الهيلث كير اسوشيتد نيمونيا، وإيش قد الكوست مالتها عالية، وإيش قد مهمة بالمورتاليتي، لذلك الفينيشن مالتها بدأ شوية يتعقد وشوية يعني تصير بي ادفانسز. الهيلث كير اسوشيتد نيمونيا هو نوت ريبورتبل انفكشن. ليش؟ لان كل سنتر يعني ينطيك ارقام بشكل، لذلك هي يعني تلقى فرايتيز، تفتح ارتكل ثاني، تفتح كتاب ثاني، راح تلقى الارقام تختلف. بس هي تقريبا 5 إلى 10 cases per 1000 hospitalized patient. Numerous studies reveal that VAP develop من بين 9 إلى 27% of all intubated patients، بس بجوز احنا بنشوفها بالبراكتس نلقى الرقم اكثر عندنا. risk factor for nosocomial pneumonia. طبعا كل هذول اللي حكيناهم هم ضمن خانة النوزوكوميال pneumonia. الادفانس ايج اكثر من 70، chronic lung disease and or comorbidities, especially diabetes, reduced conscious level, خاصة drug abuse or patient cerebrovascular accident or unconscious patient,
chest abdominal surgery, mechanically ventilated patient, NG feeding patient, previous antibiotic exposure, poor dental hygiene, steroid or cytotoxic drug. الميكروبيولوجي مهم، يعني دائما احنا نشوف الرانك 1 ورانك 2 ورانك 3 هنا بالتيبل كلش مهمين. رانك 1 وجدت الستافيلوكوكس اوريوس، رانك 2 هي جتنا السيدوموناس ايرجينوزا. هذول الاثنين هم الموست كومن وهم الموست سيريس، اضافه الى ثالثهم اللي هو السينيتوبكتر بومينياي اللي هي تجي رقم 3، هي هنا حاطه الانتيروكوكاي وجرام نيجاتيف باسيلاي. بس احنا اهم شيء يعني كلش مهم بالبراكتس نفكر بذول الاثنين، ستاف اوريوس سيدوموناس ايرجينوزا. الميكروبيولوجيكال كوز اوف فنتيليتر اسوشيتد نيمونيا تنقسم من MDR باثوجينز MDR باثوجينز. من MDR باثوجينز هي تقريبا نفسها اللي نشوفها ويا الكوميتي اكواير نيمونيا، وهي مو مهمه لان احنا دائما الكبر مالتها موجود، دائما احنا ننطي سترايكزون للبيشنت، دائما ننطي احنا كلاريثرومايسين ازيثرومايسين، ننطي الليفوفلوكساسين موكسيفلوكساسين، كل هذول يغطوها للMDR باثوجينز. اللي يهمنا هو الMDR باثوجينز هم مثل ما يعني سالفنا عنهم سابقا، هي السيدوموناس والميثيسيلين ستاف والسينيتوبكتر والجرام نيجاتيف باسيلاي، خاصه الاكستندد سبيكترم بيتا لاكتاميز سترين او كاربابينيميز سترينز، هذول كلش مهمين. Bacterial responsible for community-acquired pneumonia, Haemophilus influenza, Marcella catarrhalis, Coccus pneumonia can cause BAB, but this frequently occur early in illness. فأخاف يجي single choice. Can cause, yes, can cause, but it's very يعني rare representation إنه يجينا pathogen responsible for community-acquired pneumonia to cause ventilator مثلا associated pneumonia. risk factor يعني موجودة هواي risk factor. أهم risk factor هي إحنا الاسبيريشن. أغلب الكيسات اللي نشوفها بالhealth care associated pneumonia كلكم يمكن منتبهين على هذا الموضوع هم جماعة البوست CVA patient أو elderly admitted for مثلا trauma or burn or مثلا sinus obstruction or acute surgery أو patient مثلا diabetic ketoacidosis، يعني patient عندهم alteration بالconsciousness والجاج reflex عندهم بمشكلة pseudovalvar palsy أو valvar palsy، راح نلقى الاسبيريشن مثلا spine positioning للبيشنت، nasogastric section, enteral nutrition, decrease in the tracheal cuff pressure, neuromuscular disease, coma, head trauma، هذول اغلبهم هم يعني responsible for aspiration. ايضا الcolonization كلش مهم، frequent ventilator circuit changes responsible, prior antibiotic use can cause colonization. البيشنت COPD دائما احنا نشوف اغلبهم المرضى اللي acquire يعني secondary bacterial infection هم smokers، مو بسبب السموكينج بحد ذاته، نعم السموكينج مهم على الاميونيتي مال الابر ريسبيراتوري تراكت، فلذلك الباثوجين كان جين اكسس تو ذا لور ريسبيراتوري تراكت، بس هو بحد ذاته السموكر هو عنده COPD، والCOPD is an important risk factor for colonization with virulent pathogens. ايضا يعني من الشغلات اللي تنذكر هسه الجديده اللي هي الباكت RBC transfusion. باكت RBC transfusion كل ما زاد عند البيشنت كل ما زاد الريسك مال النيمونيا عنده، even البيشنت not in spine position ولا عنده aspiration والconsciousness مالته بتر. لذلك يعني packed RBC transfusion should be justified accurately، يعني حتى من نروح زايد وصل correction للHB بطريقه يعني خلينا نقول احنا بها كماليات اكثر مما هي بها benefit للبيشنت. RBC transfusion is responsible for تقريبا 3 to 5 fold increased risk of development of healthcare associated pneumonia أو يعني الفاب أو الهاب أو increased mortality even. Risk factor for MDR pathogens طبعا هاي ذكرناها بالمحاضرة السابقة ولا بأس من نكررها. Antimicrobial in the previous 90 days, current hospitalization for 5 days or greater, high rate of local antibiotic resistance, hospitalization 2 days past 3 months, nursing home residence, home infusion therapy, chronic dialysis, wound care, immune suppressive. اكو algorithm يعني دائما يعني يستخدم بالموضوع الفولو اب مع البيشنت with new chest filtrate، ونقدر نتوقع عن develop health care او hospital acquired pneumonia او VAB. اذا البيشنت non infectious etiology انتهى الموضوع، احنا ندور على البلمونري infarction، ندور على المالجنسي، ندور على الكونتيوجن، ندور على الكولابس وغيره. بس احنا ناخذ
بلاد كلتشر هنا شوفوا يعني الميكروبيولوجي صار مهم. ذكروني بمحاضره اكوايرد نيمونيا ما تطرقنا كلش للميكروبيولوجي، قلنا مو مشكله ما يسوي البيشنت سبيوتم كلتشر او بلاد كلتشر مو مشكله يعني فلو يعني the guidelines and give empirical therapy cover الباثوجينز. هنا شويه صار بها الميكروبيولوجي انطاء اهميه. bronchoalveolar lavage, protected specimen brush for bronchoscopy, trachea aspirate, sputum للانتبيتد patient، وتبلش وراها بالامبيريكال ثيرابي pending the result of culture and sensitivity. بعد ما تطلع الريزلت اوف culture and sensitivity راح تحول المانجمنت مالتك باتجاه يعني السبيكترم مالت الاكتيفيتي مال الانتيبايوتيك. هذا الانتيبايوتيك عنده ريزيستنس موقفه، هذا الانتيبايوتيك له sensitivity عاليه هو اللي نستمر عليه. And reculture may be used يعني after 3 days 4 days or use serum procalcitonin, follow the patient up and then de-escalate therapy, and if no improvement seek for multi-drug resistance pathogens, inadequate antibiotic concentration in the lung, or exclude other factors اللي هي يعني cannot be treated by intravenous antibiotic مثل abscess مثلا formation or empyema or necrotizing pneumonia اللي تحتاج cardiothoracic intervention. احنا عندنا يعني احنا طلعت عندنا بكتيريا خلينا نقول هي سنسيتيف، مثلا خلينا نقول ستاف هي سنسيتيف للفانكومايسين. البيشنت امبروفد اول 5 ايام على الفانكومايسين، بعدين اليوم السادس بدا يصير عنده ديتيريوريشن. نتوقع انه نيو باثوجين؟ لا ما نتوقع نيو باثوجين. البكتيريا كان within the same course of illness develop resistance to the antibiotic، وهاي مو uncommon يعني تقريبا اكو ستدي تقول 30% انه البيشنت كان develop resistance to the given antibiotic even in full therapeutic dose. فنتوقع ان البيشنت صار resistance مثلا للفانكومايسين نروح الى alternative treatment كليندامايسين او اللاينسلايد مثلا for example. differential diagnosis of VAP كلش مهم، دائما هذا هم تسألون عنه يعني سواء بالكلينيكال او بالبراكتس انت هم يعني مهم لك. توقع بالاتريكال pulmonary edema، توقع البلمونري contusion، alveolar hemorrhage، hypersensitivity pneumonitis، acute respiratory distress syndrome، pulmonary embolism. هذول مهمين بالديفرنشال diagnosis مال الفاب. Clinical finding in ventilated patient with fever, leukocytosis may have alternative diagnosis, including antibiotic-associated diarrhea, central venous line infection, cannula infection, urinary tract infection due to urinary catheter, sinusitis, pancreatitis, drug fever, renal abscess. كل هاي القضايا لازم الواحد يفكر بيها، مو بس نفكر انه البيشنت ما دام عنده كريكلز وعنده chest infiltrate ممكن هي هاي الكوز مالت الهوسبيتالايز بيشنت. نخلي ببالنا هذول الشغلات لازم نسوي لهم اكسكلوجن. يعني كلش كمان الانتبايوتيك اسوشيتد دياريا، كلش كمان السنترال فينس لاين اور ايفن كانيولا انفكشن، كلش كمان يورينال انفكشن ديو تو يعني اليورينري كاثيتر. Absence of bacteria and ground stained in the tracheal aspirate make pneumonia unlikely cause of fever or pulmonary infiltrate. لذلك يعني البيشنت would sputum culture of appropriate specimen. شرط إنه السبيسيمن تكون appropriately taken or negative, and the other sample is coming to you negative. Yeah, you have to exclude ventilator associated pneumonia or health or acquired pneumonia and think with alternative diagnosis. هنا the example of patient intubated who developed pneumonia. نشوف الchest X-ray يعني changes بها الchest X-ray not so significant. يعني هنا عندنا الconsolidation تقريبا behind cardiac silhouette. And chest CT here يعني reveal the consolidation and air bronchogram within the consolidation of this patient healthcare associated pneumonia. دائما هذا السؤال يعني يتكرر، شنو differential diagnosis of fever and chest X-ray infiltrate in intensive care patient. كلش مهم مو بس لانه حتى يعبرك امتحان، مهم عندك بالبراكتس انت من توقف the right side of the bed تستحضر كل هذول امامك لازم.
chemical aspiration without infection. نعرف ال first phase of aspiration pneumonia هي non-infectious أغلب الكيسات. When chemical pneumonitis due to aspiration of acidic gastric content into the lower respiratory tract, the patient develop infiltrate or exudate or extravasation of inflammatory mediators and cells. ونشوف الانفلترate بالاكس-راي but it's sterile in the first phase. After 24 to 48 hours there may be colonization of bacteria and develop يعني aspiration pneumonia. فتكون aspiration pneumonitis بالfirst 24 hour then aspiration pneumonia in the next 48 hours or more. atelectasis كلش مهم. patient bedridden, patient عنده مثلا neuromuscular problem, patient عنده مثلا recent thoracic or abdominal surgery. نفكر بالatelectasis أيضا as a cause of a new infiltrate and fever. ARDS whatever the cause. LV failure, even patient with LV failure may present with fever. هذا المصدر يعني هو الإكسفورد. pulmonary embolism with lung infarction طبعا يعني pulmonary embolism نعرف يعني changes بالchest X-ray يعني مو كلش significant as a consolidation إلا إذا صارت عندنا infarction راح يطلع عندنا wedge shape opacities. pulmonary hemorrhage يعني responsible whatever the cause SLE or infection. COOP cryptogenic organic pneumonia, drug reaction, tumor, malignancy, meningitic carcinomatosa or يعني pleural dissemination or secondaries in the lung or lung contusion. risk factor for specific organism يعني من اللي يصير عند streptococcus مثلا يعني increase risk patient with the trauma يعني مرات بالسؤال يجي الكلود patient عنده recent history مالت chest trauma and admitted to the hospital and the patient after 48 hours develop fever, cough, production of sputum. ما دام جاب التراما يعني بالسؤال فنفكر بالستريبتوكوكس نيمونيا and even هيموفيلس بس هيموفيلس صراحه ريسكمل يعني لان هي يعني مو كلش نشوف الستريبتوكوكس تبقى. الستافيلوكوكس اوريوس بيشنت عنده مثلا البيشنت with neurosurgical يعني presentation like patient with head trauma مثلا فكر بالستافيلوكوكس اوريوس. Pseudomonas aeruginosa بفكر بالstructural lung disease COPD or bronchiectasis أو patient intubated أكثر من 8 days and Pseudomonas aeruginosa نعرف نسوي بايفيلم على الendotracheal tube and can persist for a long time in intubated patient. Prolonged antibiotic use. Acinetobacter species increase prolonged ventilation and previous broad spectrum antibiotic. طبعا Acinetobacter presentation ما تشبه Pseudomonas aeruginosa أيضا gram negative bacilli. وإن كانت بليومورفيك هنا تجي نستلم يعني الشكل مالتها. Anaerobic bacteria increase in recent abdominal surgery or aspiration patient unconscious mainly. الانتيبيوتيك يوز كلش مهم. الانتيبيوتيك يوز patient with healthcare associated pneumonia يعني يراد له وقفه لأن هو اللايف سيفنج للبيشنت هو المين ستي هسه احنا بعد الدايجنوسيس هو how to use antibiotic for this patient and how long you can give antibiotic and how to follow the patient up when you give him an antibiotic. مو كلش مهم عندنا البيشنت عنده no risk factor with resistant pathogens. احنا اغلب المرضى اللي يجونا هم عندهم risk factor فنفكر بهذا التيبل. ما انصحكم تطلعون على هذا التيبل لان يعني عندنا بالبراكتس inapplicable يعني patient health care يعني associated pneumonia وننطي ليفوفلوكساسين infusion وكيور يعني بصراحه بالبراكتس ما شايفه. نفكر دائما بالدوال انتيبيوتيك كفر. الدوال انتيبيوتيك كفر يغطون both يعني جرام نيجاتيف باسيلاي يعني اللي هي مثلا انتيروبكتيرياسي او بروتياس او سيدوموناس او اسينيتوباكتر بلس اذا البيشنت عنده ريسك فاكتور فور ميرسا add these two antibiotics. فاحنا دائما للسيدوموناس نعطي 2 انتيبيوتيك والافضل بالبراكتس 3 انتيبيوتيك. الناس تشوفوها باغلب المصادر يذكر اذا عندك patient with pseudomonas pneumonia you can give 3 antibiotics to ensure good penetration to the tissue and preventing tissue destruction and more complication and يعني effect on patient health and well-being and even life. دائما combination دول 2 column to the left side and دول اللي هم بالرايت سايد
left side هم piperacillin, tazobactam, cefepime, ceftazidime, imipenem, meropenem يعني قريبين على البنسلينز. الخانة الثانية هم جماعة الريسبيراتوري فلوريكوينولونز مثل الليفوفلوكساسين، even ciprofloxacin can act against Pseudomonas, تبرومايسين، جنتامايسين، اميكاسين، كوليستين، بوليميكسين وتبر انتبايوتيك اللي افيلبل عندك، بس دائما كومباينيشن بين ذولي، بايبراسين، تازوبكتام مثلا اميكاسين، مثلا سيفيبيم والاميكاسين، سبتازديم جنتامايسين وتبر يعني حسب الافيلبل عندك. وطبعا فول ثيرابيوتيك دوز اللي انا محدد الثيرابيوتيك دوز، تشوفوها كلها الدوز اللي محدده هي الدوز اللي يوز ان لايف ثريتنينج انفكشن، يعني الهوستراكوادي ما تعتبر لايف ثريتنينج انفكشن. طبعا دول الكومباينيشن انتبايوتيك يشتغلون على جرام نيجاتيف باسيلاي بلس ثيرد انتبايوتيك اللي هو يشتغل على المرسى مثل اللاينيزولايد او اللي هي الفانكومايسين. احنا حاكي ادجست الدوز نخاف البيشنت مثلا عنده كرونيك كيدني ديزيز، فدائما 3 انتبايوتيك يعني ماي ادفايس تو تستخدم 2 انتي و1 انتي خاصه هسه باللي نعاني من عنده احنا هسه الكيسات اللي موجوده بالكورونا نيمونيا هوايه من عندهم خاصه بالهوسبيتالايزد بيشنت. معروف احنا الهوسبيتالز مالتنا يعني حال هوسبيتال ثاني كونتامينيتد وبيها بكتيريا، والطرق مالتنا ما متبعين الريال بروتوكول بالانتيسبتيك واي، فكفر كل البيشنتس اللي داخلين with viral pneumonia with anti-staph على القليل 2 بلس عفوا انتي سيدومونال على القليل 2 بلس anti-staph may be life saving for the patient. That's my advice to you. يعني لا تضلون على سكترايكزون او مثلا كلافوران زائدا هاي الاكتيمرا وهاي الهوسل اللي صارت الجديده اللي هي يوزلس وكاليترا وما اعرف ايش. ركز على السكندري بكتيريال انفكشن. You may save the life of the patient rather than keeping him with antibiotic that's not made for hospital acquired infection. Prognosis and mortality عالية، و even in best centers المورتاليتي مال hospital acquired pneumonia عالية وتوصل 30-50%، مصادر تقول 60%، ولا أقول لك إحنا عندنا المورتاليتي ريت بالhospital acquired pneumonia توصل حتى ل 70% ما أبالغ. البريفنشن طبعا a lot of protocols موجودة للبريفنشن، يعني تجي بالسنجل تشويس. أتصور واحد من المصادر اللي يتكلم عنها ويحب يلح بيها مكساب يذكر شنو الطرق اللي تستخدمها اللي هي approved وبيها يعني evidence level عالي. عندك الأورال كلوركسيدين mouth wash اللي هو cheap available إذا patient conscious and oriented وتقدر يعني cooperative تقدر تستخدم الأورال كلوركسيدين. Even an intubated patient can be used. Short course of antibiotic when indicated. Use of non-invasive mask ventilation. Avoid re-intubation. Close endotracheal section. Subglottic secretion drainage. Shortening of duration of mechanical ventilation. Silver-coated endotracheal tube. Semi-erect positioning. هذين كلهن يعني صراحة نلاحظ بهن يعني high evidence level and it's recommended يعني to be used to decrease the risk of hospital-acquired pneumonia. Other component بالpulmonary infection اللي هو respiratory tract infection هو اللنج abscess. اللنج abscess مهم، مو كلش كمان بالبراكتس، يعني نشوفه مو قليل بس هو مو كلش كمان مثل النيمونيا هي بحد ذاتها. المانجمنت مالته شويه صعبه، المانجمنت مالته يراد واحد يكون بيها شويه patience، لان فتره مال تريتمنت مالت اللنج abscess تقريبا توصل 4 to 6 weeks even 2 months of antibiotic use. يعني كلش تكون patient والpatient يكون patient، ولازم يعني عندك يعني clinical judgment صحيح، عندك clinical suspicion index تتوقع شنو البكتيريا هي responsible عن اللنج abscess اللي صار عند البيشنت، تتوقع اكو comorbidity coexisting pathology باللنج سوتها لنج abscess. هاي كلها مهمه تنأخذ بالconsideration بالmanagement مع البيشنت with lung abscess. The main process responsible for lung abscess is aspiration. يعني احنا مثل ما قلنا بالchronic pneumonia main access through the upper respiratory tract, aspiration of content مال upper respiratory tract lower respiratory tract تصير pneumonia. نفس الشيء بالpatient with lung abscess. The main route of entry هو
الاسبريشن سواء يعني اسبريشن يعني ايتروجينيك مثلا بيشنت عنده مثلا ادميشن وسيرجري انتوبيتد واسبيريشن بيشنت عنده ديتيريوريشن بالكونشسنس ديو تو مثلا سي في اي altered mental status alcoholism drug overdose seizure bulbar dysfunction neuromuscular disease plus poor dental hygiene. Poor dental hygiene is universal in patient with lung abscess. يعني تقريبا اكو بعض المصادر تقول unaccepted to say that the patient has an aspiration and lung abscess and with good dental hygiene وما عنده dental caries. فلذلك دائما الريسك فاكتور من يجي الكلو بالسؤال على اللنج ابسس انه البيشنت عنده poor dental hygiene وعنده dental problem. اسفيجر ديسموتيليتي ايضا مشهوره يعني جماعه الاكليجيا جماعه الستركتشر جماعه الهياتس هيرنيا ايضا ريسبونسبل. other route of entry هو اللي احنا نسميه سيبتيك امبولاي بيشنت عنده رايت سايد اندوكاردايتس مثلا وصار بها شاورنج بالسيبتيك امبولاي وصلت باللنج سوتها يعني لنج ابسس. هنا ما راح يجينا سنجل لنج ابسس راح يجينا مالتيبل لنج ابسس. اللنج ابسس تقريبا ينقسم باثوفيزيولوجيكلي الى تو تايبس البرايمري لنج ابسس والسكندري لنج ابسس. البرايمري لنج ابسس هو دائما هو ريسبونسبل عنه هو الكومن طبعا الموست كومن one المايكرو ايروفيليك ستريبتوكوكاي انيروبيك ستريبتوكوكاي that inhabit the gingival surfaces and go to the lung parenchyma and cause tissue destruction. يعني تبدي على شكل نيمونيا هي بس النيمونيا not contained by immunity or a proper antibiotic use and the organism is very virulent and anaerobe and so tissue destruction happen and the formation of lung abscess. The dependent segment هي posterior upper lobes and superior lower lobes دائما بالرايت سايد طبعا هي most common sites of lung abscess هاي هم يجي بالسنجل تشويس دائما نركز posterior upper lobes and superior lower lobes هذول هم most common site of aspiration pneumonia and lung abscess خاصة البرايمري. مايكروبيولوجي هي دائما بوليمايكروبيال مثل ما ذكرنا بكم المحاضرة تذكرون طرقنا انه بوليمايكروبيال بجوز تلقى الميكوبكتيريوم تيوبركلوسيس موجوده فيه وتلقى شويه كليبسيلا وشويه انيروبيك ستريبتوكوكاي على شويه هيموفيلس ممكن نلقى 4-5 اورجانيزم موجوده سوا بالبيشنت with lung abscess. مرات اللنج ابسس يجينا سترايل شويه من يكون يعني البيشنت ينطي يعني appropriate sputum sample and no growth بالايروبيك بالانيروبيك culture no detection of pathogens نفكر بترم اسمه non-specific lung abscess. The non-specific lung abscess should be used with precaution. ليش؟ لأن يمكن هذا مو lung abscess يمكن هاي كارسينوما صار بيها يعني central destruction necrosis صارت على شكل cavity او ممكن هاي جرانيولوما مالت ساركويدوسيس وين كان متجينا سوليتاري تجينا منتقل او جرانيولوما مالت بيشنت with بيجنرز جرانيولوماتوسيس. فاللين سبيسيفيك لانج ابسس هو لانج ابسس ذات نوت جرو باثوجينز ومو قليل تقريبا ثلث الكيسات مال لانج ابسس كان نوت ديتكت باثوجينز بس الانتيبايوتيك تغطي عليها ممكن لاب ايرور ممكن وات ايفر ذا كوز بس دائما ثينك with alternative diagnosis من تلقى specific lung abscess. Putrid lung abscess referred case to foul smelling breath and sputum or pyema. These manifestations are essential diagnostic for anaerobic lung abscess. يعني من واحد يجي يقول لك أنا صار عندي productive cough, foul smelling sputum, huge amount, شوية وياها hemoptysis, choking sensation اللي يصير عندي وهاي جريد فيفر دائما نفكر بانيروبيك لنج ابسس. طبعا هذا الكلو على السؤال اللي يجي مرات يقول لك واحد صار عنده huge amount of sputum production foul smelling lung abscess due to anaerobic bacteria. الجواب يكون secondary lung abscess هو اللنج ابسس اللي يصير ويا patient عنده يعني structural lung disease like obstructive lung disease مثل bronchogenic carcinoma or foreign body or patient with structure بالاirway whatever the cause patient underlying condition عندهم مثلا immune suppression جماعه الكيموثيرابي او جماعه السولid organ transplantation اللي كان develop secondary lung abscess. تقريبا هو نفس السبيكترم مالت الباثوجينز بس الايروبيك شويه تدخل بيها مثل ستاف مثلا. الليمير سندروم فتشي رير يعني انا مثلا شخصيا بالبراكتس شايف بس كيسين ليمير سندروم
المير سندروم يحبها كلش اول سنجل تشويس، تشوفوها بالبولات الامريكيه والانجليزيه وغيرها، يسال عن المير سندروم. ودائما من نجيب المير سندروم يقول لك انطيني مثلا شنو الايمج اوف تشويس، مثلا يريد منك تقول له سي تي للنيك، لانه يصير سيبتيك ثرومبوسيس اوف جاجولار فين بيها مثلا، او راح يطلب من عندك شنو البكتيريا ريسبونسبل فور المير سندروم، تقول له فيزوبكتيريوم نيكليفورم. راح يقول لك مثلا الكورس مال انتي بايوتيك تنطي انتي كوجولانت، لا راح يقول له اي انتي بايوتيك انتي كوجولانت فور 4 ويكس. فهي cause septic thrombophlebitis بالنيك and can disseminate into the lung and cause lung abscess. The location of secondary lung abscess مو مثل اللوكيشن مالت الاسبيريشن lung abscess اللي هو البرايمري lung abscess. هنا راح يكون راندوم طبعا بالبوزيشن مالته. السيدوموناس very important pathogen always to think with. عندنا examples of organisms that cause primary lung abscesses. primary lung abscess ذكرنا الانيروبيك بكتيريا، السكندري lung abscess نباوع على ذول الاثنين كلش مهمين مثل ما ذكرناهم، مهمين كانوا بالسكندري بكتيريال انفكشن، مهمين بالهيلث كير او بالهوسبيتال اكوار نيمونيا او بالفنتليتر اسوشيتد نيمونيا، هم ستاف السيدوموناس ايروجينوزا. الامبوليك بتفكر بالستاف اوريوس، ايفن ستاف ديرميدس والفيزوبكتيريوم ميكروفورم بالليميرا. endemic infection mycobacterium tuberculosis should be يعني remembered in any patient، خاصة احنا عندنا endemic infection. فهو هنا من يقول من عندك endemic infection فكر بالمايكوبكتيريوم tuberculosis، وحتى بالاتيبيكال يعني مايكوبكتيريا فكر بها as a cause. طبعا ريرلي احنا عندنا الفنجال هيستوبلازما والبلاستومايكوسيس والسيدومايكوسيس، هاي كلش رير. احنا عندنا انتميبا هيستوليتيكا كان كوز لنج ابسس خاصة بالرايت سايد مالت اللنج. other conditions مثل البوست فيرال نيمونيا or actinomycosis can cause also lung abscess. Clinical presentation here same clinical presentation كونتي acquired pneumonia patient يجي فيه barocarpal sputum وdyspnea, huge amount of sputum putrid nausea vomiting with GI symptoms of fatigue ومalaise ومyalgia وارثرالgia, even develop anemia, high ESR, high C-reactive protein. Also the patient may present with fulminant course، يعني patient يجيك sepsis. طبعا واحدة من الكلوز اللي تجي بيها الأسئلة مالت الامتحان يقول لك البيشنت develop digital clapping in 2 weeks or 3 weeks. patient قبل تسمع لي انت فحصه مع digital clapping، وهسه صار عنده chest infection develop digital clapping، فتفكر يا اما lung abscess يا اما empyema، يعني suppurative lung disease can cause rapid development of digital clapping. الأورال examination طبعا كلش مهم. any patient with lung abscess to confirm that the patient has poor dental hygiene حتى نفكر بالprimary lung abscess. investigation هو microbiology important، يعني blood culture, sputum culture, bronchoalveolar lavage, bronchial wash, protected specimen, whatever, CT guided biopsy. طبعا هو بيتحفظ CT guided biopsy or ultrasound guided biopsy لأن احنا عندنا high incidence مالت الهايداتد cyst. فإذا تجي تسوي pericutaneous biopsy patient with infected hydatid cyst or complicated hydatid cyst اللي صار يعني lung abscess بي you may cause يعني rupture of hydatid cyst and catastrophic effect on the patient. نعرف نسوي anaphylaxis بشوية. be cautious بالaspiration with patient with lung abscess عندنا خاصة بالعراق. الimaging chest X-ray مهمة خاصة بالبيشنت، لازم بالsitting position لأن السيميلي كومبوننت راح يروح علينا ال يعني الاير فلويد ليفل. الCT diagnostic طبعا ومهم to exclude alternative diagnosis to detect the primary foci for development of lung abscess. إذا أكو straight lesion يعني multiple abscesses كلش مهم بالCT scan or give you a clue for alternative diagnosis like bronchogenic carcinoma or foreign body inhalation or even bronchiectasis مرات misdiagnosed as lung abscess. I just X-ray patient with pneumonia. Patient pneumonia 5 days ماخذ antibiotic and not responding to antibiotic. Patient develop after 5 days of treatment productive cough, huge amount of sputum, high grade fever, weight loss, anorexia, fatigue, malaise, and then switched to
injectable medication that not cover anaerobic organism. Patient is still complaining until chest X-ray done. Chest X-ray here reveal consolidation واضحة with fluid level the right upper lobe. Patient switched to clindamycin and linezolide for 1 month, and there is complete cure, and the patient returned to normal with remnants only fibrotic bands on chest X-ray. 30 years old male with diabetes, time smoker, هذا البيشنت كان fever, cough, weight loss over 2 weeks, treated with amoxicillin with no response. Patient do chest CT scan reveal this thick wall cavity. طبعا مرة ثانية يكررها لأن البيشنت بالريكومبيننت بوزيشن الفلويد ليفل يختفي، يطلع عندك يشبه الكافيتي. سو possible lung abscess، ومرات نادرة إذا كان fluid content عالية راح يطلع عندنا الفلويد ليفل هنا. طبعا هنا واضح اللنج abscess، واضح التري امبات يعني صار عنده يعني spreading of infection. نعرف ان اللنج abscess اي cuffing of sputum راح يسوي spreading of infection اي برونكاس يدخل لها. can cause disseminated infection. هذا chest CT of this patient. Patient also treated with antibiotics that cover anaerobes, staph, pseudomonas, and the patient improved later on. The official diagnosis of cavitating mass with or without air fluid level. كلش مهم نخلي بالتوب مال official diagnosis والبرونكوجينيك كارسينوما، خاصة إذا patient smoker والage مالته over 50. ودائما يا برونكوجينيك كارسينوما تسوي لنا cavitation، يصير بها cavitation. هذا دائما سؤال يجي بالسنجل تشويس هو السكويموس سيل كارسينوما. طبعا كلهن يصير بين cavitation. even البرونكوالفيولار كارسينوما may develop cavitation but rarely. The most common classical way of presentation of cavitating bronchogenic carcinoma is squamous cell carcinoma. cavitary TB. طبعا احنا هنا عندنا very common TB نخلي يعني possibility of TB بالtop of the list. ايضا with patient خاصه اذا young، يعني البيشنت السابق بلشنا انتبايوتيك وياه، بس البيشنت يعني راح سوى سبيوتم for acid fast bacilli and gene expert, and it was negative result and proved clinically, so the TB had been excluded. The TB يجي نفس البرزنتيشن شلون ذاك البيشنت السابق اللي شفناه قبل شويه. Granulomatosis with cholangitis, infected bully. يعني مثلا patient عنده emphysematous bully and there is infection inside the bully, but it's thin wall, not thick wall like bronchogenic carcinoma or like lung abscess. Aspergilloma, pulmonary infarction, rheumatoid nodule, sarcoidosis, bronchiectasis. When you refer the patient with lung abscess to surgery، هذا واحد من الأسئلة هم اللي يجي بالسنجل تشويس، يعني يقول لك the following is an indication for surgical referral for patient with lung abscess except مثلا نجيب لك اياه. نخلي ببالنا الرول اوف 6 هنا كلش مهم. البيشنت اخذ تريتمنت اكثر من 6 weeks and not responding، refer him for surgery. البيشنت with very large abscess أكثر من 6 سنتيمتر. البيشنت to grow more than 6 type of bacteria. طبعا بس مجرد حتى تتذكروها مو الا 6، يعني حتى لو 3 4 اللي هي دائما نسميه polymicrobial. very يعني البيشنت اللي يجي with polymicrobial abscesses خاصة إذا عنده mycobacteria plus مثلا staph plus anaerobic streptococci. patient هذا يعني rarely respond to يعني conventional medical therapy and may need surgical intervention. Resistance organism. patient develop hemorrhage. دائما واحدة من الكومبليكيشن المعروفة لللنج abscess هو الهيموبتيسيس. recurrent disease. patient صار عنده lung abscess ورا 6 أشهر صار abscess بنفس المكان. or patient develop necrotizing pneumonia and not responding to antibiotic therapy. هذول هم الانديكيشن. طبعا بعض المصادر راح تقول الفنجل lung abscess ايضا an indication of surgery، ممكن تلقوها ببعض المصادر الثانيه. complication دائما يعني احنا اشهر complication هو الهيموريج او السبسس، هذول اكثر شيء احنا اللي نفكر بيهم، الهيموريج والسبسس. if the patient is slow to respond
antibiotic therapy تفكر بالunderlying malignancies تفكر بالunusual microbiology like mycobacteria or fungi تفكر بالcompromised host تفكر بالlarge cavity بالnon-bacterial مثل inical بالphalangitis أيضا تفكر بالantibiotic associated diarrhea Bacterial difficile or antibiotic associated fever. Prognosis 85% cure rate of any patient with lung abscess هو universal ممكن أقل شوية ممكن أكثر شوية خاصة إذا ما كان عندك complication and patient present early and covered with the proper antibiotic and use the antibiotic for the appropriate period. The prognosis is much worse in the presence of underlying lung disease, increasing age or size أكثر من 6 cm and staph infection. أخاف يجي single choice مثلا يقول لك which one of the following microorganisms associated with worse prognosis staph aureus طبعا. شوية يعني نتطرق الموضوع يعني مهم يعني مو مهم بالبراكتس بس مهم بالأسئلة بس نريد شوية يعني ننبهكم عليه اللي هو Nocardiosis عندنا infection يجي أسئلة عليها مرات بالpulmonary medicine. النوكارديا هي gram positive partially acid fast aerobic bacilli with a branching filament. دائما يجي الكلو عنها هو هذا الكلو اللي ذكرناه قبل شوية branching filament or يجي الكلو بس كلينيكال مو مايكروبيولوجيكال بالسؤال حتى تروح باتجاه النوكارديا. Patient present with soft tissue abscess, CNS manifestation plus pulmonary infection. نفكر يعني بالنوكارديا infection. النوكارديا طبعا diagnosed as TB untreated no response نفكر بالتي بعدين تطلع ممكن نوكارديا. وين تصير البيشنت هو immune compromised hospital hematological malignancy patient on transplant alcoholism HIV pre-existing lung disease. بالclinical presentation مثل ما ذكرنا قبل إنه pulmonary manifestation plus CNS شوية skin soft tissue نفكر بالنوكارديا. النوكارديا ليش مهمة؟ إنه البيشنت بالنوكارديا يعني دائما missed ما عندنا مايكروبيولوجيست كلش experienced يعني بالنوكارديا. وايضا الكورس مال انتيبايوتيك يوز هو طويل يعني مو مثل يعني النيمونيا العاديه مثلا 7 days او غيره. دائما هي ديتكتد يعني بالجرام ستين او زاينل ستين تطلع عندنا اسيد فاست جرام بوزيتيف بيدد برانش فيلمنت. هاي الحكايه دائما يجي الكلو عن الحل انه البيشنت وذ نوكارديا جرام بوزيتيف بيدد برانش فيلمنت. البلد كابتشرز اولويز نيجاتيف. هذا الشكل مالت النوكارديا branching filament gram positive and beaded. The chest CT with patient with nocardia can present with any manifestation in ground glass changes بالfigure A بالfigure B consolidation with cavity formation with bronchogram not single nodule with halocine جانا with ground glass thickening of فشار 6. الدراج هو تقريبا كل الانتيبايوتيك المعروفه تشتغل على النوكارديا سلفانامين مينوسايكلين اميبينين سيفوتاكسين سيفترايكزون ميكاسين سيلفادراج بس هو يضل دراج اوف تشايس كوترايمكسازول خاف يجي سنجل تشويس. شنو الدراج اوف تشايس هو كوترايمكسازول can be given for 6 to 12 months according to immunity and to response of the patient. Actinomycosis هم كلش مهمه. Actinomycosis هي anaerobic gram positive bacilli. أشهرها هي Actinomyces rayleigh هي الcommonest one. Consider diagnosis patient present with pulmonary disease combined soft tissue infection of head and neck. Diagnosis of Actinomycosis is often unsuspected and the clinical and biological feature may mimic cancer or TB or fungal disease or even connective tissue disease. Chest involvement may occur with formation of sinus or rib infection or empyema. يعني يجي مرات الكلو على السؤال إن البيشنت عنده نيمونيا بس البيشنت ديفلوب أخذ أنتيبايوتيك بس within 2 to 3 weeks patient develop sinus discharging sinus over the posterior aspect of the chest with osteomyelitis of مثلا الفيفث ريب. شو نخلي ببالنا الأكتينومايكوسيس. extra thoracic disease seen in head and neck. يعني ال CNS can be affected. Investigation chest CT or chest X-ray reveal masses, sometimes cavitation with parenchymal infiltrate.
الكلو بالميكروبيولوجي حتى تقول انه هاي اكتينومايكروسيس هي السلفر جرانيولز. يمكن اللي قاري اولاد من عندكم راح ينتبه على هذا الشيء. سلفر جرانيولز containing aggregate organism بس نروح على الاكتينومايكروسيس. التريتمنت هي بنسلين، اموكسيسيلين، كليندامايسين، اريثرومايسين and usually the treatment course also 6 to 12 months. اخر اورجانيزم راح نتطرق له هو النيموسيستس كارينياي نيمونيا. هي مو رير بالبراكتس، هي كمان مس diagnosed and forgotten always. ليش؟ احنا دائما نربطها ويا الاتش اي في. لا، هي مو بس ويا الاتش اي في. احنا عندنا هوايه كيسات immuno compromised ياخذون كيموثيرابي for lung transplant for renal transplant for bone marrow transplant, a patient with rheumatological illnesses and use high dose of steroid or chemotherapy. So these patients are at risk of development of pneumocystis jirovecii pneumonia. خاصة إذا CD4 count أقل من 200 عندهم دول البيشنتين. Corticosteroid course 16 milligram for more than 8 weeks appears significantly increase the risk of immunosuppression and or other immunosuppressive agent or malnutrition in children. Neutropenia is not a risk factor. ليش؟ لأن هي lymphocyte هي responsible for fighting the pneumocystis jirovecii, not the neutrophils. Clinical presentation with gradual onset of a dry cough, exertional breathlessness, fever, patient fatigue, malaise, شبه patient of pneumonia, tachypnea. Chest examination is typically normal. نعم هذا ممكن single choice. دايري إذا غلط أقول لك chest examination is typically normal. نعم patient examination يعني ما يجينا مرات، لا مرات نادر يجود. إذا جت with consolidation أو جت with pneumothorax يلا نلقى ممكن chest finding otherwise normal. They present with pneumothorax طبعا. Investigation chest X-ray. Chest X-ray يعني classically present with bilateral hilar infiltrate that may progress to alveolar shadowing. Alveolar shadowing down in the middle يعني upper middle and lower lobes of vault. This common pattern include small nodular infiltration or focal consolidation. Chest X-ray normal 10%, so chest CT is advised. Chest CT راح تطلع لنا الجراوند جلاس باستيز، راح تطلع لنا الهايلر ليمفادينوباثي، راح تطلع السيبتال وول ثيكنينج، بيها راح تطلع لنا development of pneumocystis or even complication like pneumothorax or rare pleural effusion. طبعا كل patient with pneumothorax or immunocompromised always think with pneumocystis carinii. مرات يجيك الكلو فقط الحل السؤال هو pneumothorax. patient عنده HIV وصار pneumothorax. ليش؟ راح يذكر لك اتش اي في نيمونيا، راح يذكر لك سبونتينيوس نيموثوركس، راح يذكر لك انه البيشنت والله كان سموكر صار عنده سي او بي دي ربتشر واللي لا فكر بالنيموسيستس، خاصه اذا البيشنت منطيك وياه شويه عنده هايبوكسيميا مثل البي اي اوتو مثلا مالته اقل من 70 او اقل من 75 او الاس بي اوتو مالته 80. هنا التشست اكس راي تشوف bilateral ground glass opacities that evolve over period to develop nematocele, large nematocele. يعني الجزء الجونيور دكتور اذا اشوف هاي التشست يروح للكورونا نيمونيا. دائما يعني خلي الديفرنشال دايجنوستس مال جراوند جلاس قدامك تسوي انتربريتيشن قبل لا نقول انها كورونا نيمونيا، لان البيشنت دوز انترستيشيال، البيشنت نيموسيستس، ممكن البيشنت اتيبيكال نيمونيا وتبع. هنا نفس الشيء patient with HIV عمره 29 سنة presents shortness of breath 3 weeks period, high ground glass bilateral. The patient later on developed large apical nematocele, left side also right-sided nematocele and small nematoceles. Patient then developed spontaneous pneumothorax and even tension pneumothorax. نشوف الشفت of mediastinum، نشوف الdeep sulcus sign، نشوف widening of ribs and shifting of the trachea to the contralateral side. فهذا pneumothorax due to pneumocystis carinii pneumonia. pneumocystis carinii pneumonia بالتشو بايوبسي تطلع زينوفيليك. هنا تطلع عندنا بالميثامين سيلفر ستين، بالرايت جيمزا ستين، وهنا عندنا بالاميونوفلوريسنت ستين. طبعا الكلينيكال دايجنوستس مهم، الكلينيكال سسبشن اندكس مهم اكثر من يعتمد على اللاب بهاي القضايا.
ايضا من الكلو اللي تجي عن نيموسيستس نيمونيا بالسؤال ممكن هايبوكسيا. فاي بيشنت يجي with hypoxia desaturation during exercise think pneumocystis pneumonia خاصه HIV او use of immunosuppressive medication. ايضا كلو ثاني يجي بالسؤال عن patient pneumocystis pneumonia هو الهاي LDH ومو very high، يعني يجينا هاي بوردر لاين نفكر بالنيموسيستس نيمونيا. Bronchoscopy bronchoalveolar lavage is the diagnostic investigation of choice in non-HIV patient, and in patient with HIV home-induced sputum analysis is not diagnostic. Bronchoalveolar lavage, silver immunofluorescent stain, has sensitivity of nearly 100%, sensitivity 80 إلى 90%. Treatment for high dose cotrimazole. طبعا very high dose مو بس high dose، لان دائما نستخدم الدبل سترينث تابلت اللي هي من 800 وتنطي تقريبا يعني 8 تابلت بير داي with good follow up 20 ملغ per kg trimethoprim patient given for 4 divided doses even per oral or IV. Alternative choice the patient who عنده allergy to the sulfur نقدر نستخدم البنتاميدين، كليندامايسين، بريماكوين، دابسون، اتيفاكوان، كل هذول تقدر تستخدمهم الديوريشن اوف تريتمنت 2 to 3 weeks. الانديكيشن اوف ستيرويد هم مهم يجي بالنيموسيستس نيمونيا. طبعا الكورس مال تريتمنت فور بريدنيزولون 40 ملغ or IV hydrocortisone or equivalent dexamethasone can be given even in patient with pneumocystis pneumonia تقريبا من 3 to 8 weeks من 4 to 8 weeks can be given to the patient until hypoxia resolved. شو وقت نفكر بيها؟ نفكر بيها وننتهي الستيرويد البيشنت with develop مثلا high AA gradient or patient with respiratory failure in which ال PA O2 مالت البيشنت ينزل لأقل من 70 ملم مركوري. عندنا سؤالين فقط لو طولنا عليكم إن شاء الله راح نتطرق لهم إن شاء الله بهاي المحاضرة ونشوف يعني وجهة نظركم بها. Patient 72 years old woman present in emergency with 2 weeks history of breathlessness and fever. She is an ex-smoker, 35 years. She has history of chronic obstructive pulmonary disease, rheumatoid arthritis, completed course of treatment for fully sensitive pulmonary tuberculosis 20 years ago. Their current medication, LABA, maintenance prednisolone 10 ملغ per day. يعني عندها use of systemic corticosteroid. Chest ratio, new cavity with the air fluid level on the right upper loop. CT scan confirmed finding the cystic dilatation of this loop with multiple nodules throughout the right lung. She undergoes bronchoscopy and lavage, the right upper loop. Microbiology lab called you later that day to say gram-positive weakly acid-fast branching bacilli have been seen. The sample taken. It's the most likely positive organism. Aspergillus, Mycobacterium avium tracellari, Mycobacterium tuberculosis, Nocardia, steroids, أو Streptococcus pneumoniae. الكلو هنا بالحل مال السؤال إنه patient immunocompromised وعنده growth مالت gram-positive weakly acid-fast branching bacilli بالsample. أكيد هم يعني مو الستريبتوكوكس نيمونيا ولا الأسبرجيلس، فمنه راح يكون؟ شوف الأنسر. نوكارديا سترويدز مثل ما ذكرنا إنه typical الكلو جاي السؤال إنه هو immune suppression وعندنا الجرام بوزيتيف weakly acid fast branching bacilli. طرق السؤال الثاني. For which pair of pathogens should hospital alter microbiological resistance rate to be considered when an empirical antimicrobial regimen is chosen to treat hospital-acquired pneumonia? شنو الاثنين أكثر اثنين بكتيريا نفكر بيهم من نسوي prescription patient with confirmed hospital-acquired pneumonia? Acinetobacter and Candida, Streptococcus and Haemophilus, Pseudomonas staph, Klebsiella influenza, Serratia with Enterococcus faecium. طبعا هم تطرقنا لها قبل شوي يعني هذا السؤال الشرح. أكثر اثنين عندنا كمان أكثر اثنين إحنا we target them with empirical antibiotic therapy pending the result of culture and sensitivity of sputum.
الجواب هو سي اللي هو ستاف اند سودوموناس. in spite of يعني اسنتوباكتر هو كلش مهم، الكليبسيلا مهمه، بس هذول اهم اثنين عندنا بال المانجمنت. ثانك يو. هسه الكلام ان شاء الله الدكتور عباس، نشوف يعني شنو يحب يضيف لنا ان شاء الله، شنو اكو اسئله. أستاذ دكتور مروان، وعندنا حاليا مجموعة أسئلة راح أقراها لحضرتك، وبعدها نبدي فقرة الريز هاند. السؤال الأول يقول only RBC transfusion considered as a risk factor for nosocomial pneumonia, also other blood component also considered as risk factor. والله هو صراحه يعني الستديز وتحكي عن الار بي سي ترانسفيوجن، الفاكت ار بي سي ترانسفيوجن عند ايش قد زيدت النمبر مال اليونت هو الكريز ريسك، بس هو ان جنرال اي يسموها وايت بي سي depleted blood component can cause that because of effect of dilution of this component to the white BC that pre-exists in the circulation. A white BC depleted blood product can cause، بس اللي بيها clinical يعني evidence هي يعني الفاكتور BC. السؤال الثاني من دكتورة نور يقول which position is more risky for aspiration pneumonia, supine or prone position? صراحة يعني recombinant position، يعني patient نايم بالسupine position أو even يعني حتى تسمي recombinant position patient comatose هو risky، فلذلك elevation of head of the bed more than 45 degree considered to give a little bit of protection for the patient. الدكتور سؤال آخر من دكتور علاء يقول what is the best antibiotic for anaerobic؟ صراحة هو نرجع احنا ونقول إنه احنا ما عندنا studies بتقول which antibiotic is best for anaerobes in our society، فلذلك راح نعتمد على التكست. التكست دائما يحكي empirical مثلا ديفيدسون أو غيرها يذكرون الاموكسيسيلين كلوفيريناليك اسيد، بس شرط إنه ايفي يعني مو الأورال. وعندك الكليندامايسين very good choice، عندك الفانكومايسين very good choice، عندك الموكسيفلوكساسين، يعني هذول كلهم good choices. كل ما سويت combination كل ما كان عندك يعني result better. ودائما احنا من عندنا انيروبس نفكر انه احتمال موجوده وياها مثلا ستاف، فيعني شويه بالبراكتس خلينا نبتعد شويه عن الجانب العلمي، نحكي جانب علمي انيروبس نقول واحد من هذول، لو اوجمنتين، لو الكليندامايسين، لو يعني الفانكومايسين، او يعني سيفيروكسيم بالمناسبه هم يذكروا، او عندنا الموكسيفلوكساسين، بس شويه بالبراكتس نقدر نضيف انتي ستاف وياهم هم ينطونا بنفيت مثل لاينيزولايد فور اكزامبل. الفلاجيل كان بي يوزد، يعني تلقى تفتح مصادر يقول لك انت سبتراكزون اند فلاجيل فور لانج ابسيس. maybe it's not a wise choice، لان الفلاجيل الافكت مالته دائما احنا نعرفها كلاسيكلي هو يشتغل اندر دايفرام ابوف دايفرام، الافيكاسي مالته قليله، فالفلاجيل كان بي جيفن ايفن. بلي دكتور. السؤال الآخر من دكتور محمد يقول how to differentiate HIV patient with a new pneumonia due to pneumocystis carini and COVID-19 radiologically. صراحه راديولوجيكالي الكوفيد 19 هو احنا نشوفها بالبراكتس وده يجي بس جراوند جلاس اوباستيز، والديستريبيوشن مالته هو كاركترستيك يعني جيوغرافيكال ديستريبيوشن والكريزي بافينج باترن يعني احنا صراحه ما نريد نكون يعني احنا دائما نريد نكون كلينيشن اكثر ما نريد نكون بيشنت، يعني نكون ديبندنت اون راديولوجي اور لاب، نعرف هي هاي يعني اوبريتر ديبندنت. بينما بالهيموسيستس كارينياي التشينجز اللي يعني نشوفها هي تبدي يعني خلينا نقول من الموست كومن للليست كومن، الهايلر ليمفادينوباثي رقم 1، بعدين تجينا الجراوند جلاس باستي، شوي الجراوند جلاس باستي مال بيشنت هيموسيستس تجي مور كونفلوينت اكثر مما ديسكريت with كورونا نيمونيا، مور كونفلوينت يعني خلينا نقول large ground glass pasties intermixed with each others. Also we can see pneumatocysts, pneumothorax, septal wall thickening اكثر مما نشوفها ويا كورونا نيمونيا.
and even يعني ولو الرير pleural effusion. فهذول التشينجز you can't justify يعني differentiation between pneumocystis jirovecii pneumonia and the patient with the coronary pneumonia. دكتور سؤال آخر هي عبارة عن كيس من دكتور حسن يقول yesterday we faced a young female patient with history of uncontrolled epilepsy who presented with the status epilepticus, and patient during this time developed tongue bite and aspired her own blood. She became very dyspneic and desaturated. The intubation was not available. فهنا السؤال يقول what is the best choice of antibiotic? Is the role of steroid? نعم. احنا قلنا الانتيبايوتيك يعني اذا patient confirmed to have aspiration pneumonia دائما لازم نفرق بين دول التو تيرم aspiration pneumonitis aspiration pneumonia. pneumonitis هو mainly chemical due to aspiration مثلا of blood. مثلا هاي البيشنت عندها mouth bleeding or epistaxis patient تجينا unconscious صار aspiration مالت البلد. الار بي سي هي بحد ذاتها irritant لاي تشو يعني توصل خاصه اللنج تشو تسوي inflammation او aspiration of gastric content patient status epilepticus ما نروح باتجاه البلد نروح على الموست كمان she will for sure aspirated her gastric content اللي هي acidic وتسوي aspiration pneumonitis او اسمها مندلسون سندروم يعني كلاسيكلي كانت معروفه. فهنا ما له رول الانتيبايوتيك بعد وقت خلال first 24 hour لان بعدها نيمونايتس انه correct underlying cause correct the case of يعني استعين بالنيورولوجيست انه وقف الستاتس epilepticus باش يرجع لها الكونشسنس يرجع لها الكاف ريفلكس and chest physiotherapy she may improve without antibiotic but after 24 hour you can add antibiotic that cover aspiration pneumonia. You can start with يعني clindamycin or vancomycin or يعني ceftriaxone plus flagyl in the case early may be useful. Steroid have no role طبعا يعني صراحة الستيرويد only indicated in cases with severe ARDS وعليها هم question mark. أما بالaspiration pneumonitis aspiration pneumonia steroid has no role. دكتور سؤال آخر من دكتور نور يقول by which mechanism backed RBC transfusion increased risk of nosocomial pneumonia. هو قبل شوية ذكرناها إنه يعني أتصور هي by dilutional effect يعني صراحة ما لقيت فد مصدر نحكي عن الموضوع يعني since it has been updated بس أتصور هو dilutional effect over the level of white BC in the circulation يعني أنت عندك الوايت بي سي فيكست الفوليوم مالته بس زيدت الفوليوم مالت البلاد وكانه صار عندك ليكوبينيا صار عندك نيوتروبينيا صار عندك ديليوشن للانتي بوديز الموجوده بالسيركيوليشن. بلي دكتور سؤال اخر من دكتور علاء يقول does azithromycin act as anti-pseudomonas? Yes, azithromycin is an anti-pseudomonal خاصه بالاي في preparation and can be used يعني بس بغير مجال يعني مو بالهوسبيتال اكوايرد نيمونيا ريرلي يوز بالهوسبيتال اكوايرد نيمونيا نقدر نستخدمه باللونج تيرم سبريشن اوف pseudomonal infection مثلا patient with cystic fibrosis or bronchiectasis with colonization with pseudomonas yes can be used but not in hospital acquired pneumonia or ventilator associated pneumonia. دكتور هنا خلصنا الاسئله العفو المكتوبه يبقى اذا احد من الزملاء يحب يسوي ريز هاند وحتى نفتح المايك for any comment, question. دكتور أحد الأسئلة من دكتور عماد يقول in investigation the increased serum ferritin and serum LDH with the fever and cough. What is the differential diagnosis with the normal liver function? صراحة differential diagnosis أي infection وأي inflammation حتى نكون يعني ببساطة نحكي. طبعا بالمناسبة يعني إذا عندكم مجال أي سؤال حتى يعني ولا دكتور عبد الله يجوز يضوج من ساكت بدأ يحكي مسوي ميوت يجوز من الكوفيد فأي سؤال حتى related للكوفيد ما عندنا مشكلة بين يعني نقدر نجاوبه هسه احنا الفكرة اللي نفيد patient whatever the cause. فأي infection lower respiratory tract أي inflammatory condition involving the يعني respiratory tract can cause elevation. هذول كلهم مثل نسميه acute phase reactant protein ferritin واللي يصير selective protein LDH أي tissue destruction يصير whatever inflammatory cause infectious cause bacteria viral parasitic
كلها كان كوز. يعني شنو اللي يجي ببالك؟ النيمونيا بحد ذاتها، الفيرال نيمونيا، البكتيريال نيمونيا، الفنجل نيمونيا، الباراسيتيك نيمونيا، نيموسيستس نيمونيا. لا نحكي عن نيمونيا، نحكي على الانترستيشال لينك ديزيز ديو تو مثلا روماتويد ارثرايتس، كان كوز ذات. interstitial lung disease due to مثلا SLE خاص بالفيمينينت كورس، يعني لوبس نيمونايتس، كان كوز increase in ferritin, increase in ASR, increase in C-reactive protein, even LDH. كل هذول هم يعني responsible for increase in these biomarkers. So it depends on clinical يعني suspicion index أكثر مما نعتمد على ال investigation اللي اشتغلها. دكتور العفو، سؤال من دكتور أحمد عبد الأمير يقول can procalcitonin used for monitoring؟ Yes. نحن الرول اجى for procalcitonin. نعم ذكرتها أنا بالالجوريثم. It can be used for de-escalating of antibiotic therapy، خاصة إذا كان يمشي parallel للكلينيكال ريسبونس، يعني البيشنت improving وبنفس الوقت احنا بدنا نسوي له procalcitonin، نشوف procalcitonin level is decreasing. Yes, we can de-escalate the antibiotic therapy بدل ما انت مثلا combination of 3 antibiotic ننزل له 2 antibiotic، بعدين على الكلتشرال سنسيتيفيتي بس هذا الانتيبايوتيك نبقى عليه الى ان نكمل الديوريشن مال التريتمنت. بس ننتبه للنقطه انه مثلا سيدومونال انفكشن يعني رادها at least 14 days of antibiotic therapy even if the patient cured at the 7th day. ليش؟ لان شافوها اذا قطعت الانتيبايوتيك اللي بالسيدومونال نيمونيا الريكرنس ريت عاليه اذا قطعتها اقل من 14 يوم for example. That can be used. Yes, هو هذا الرول تقريبا الوحيد للبروكالستونين، هو مو للدايجنوسيس، يفيدنا للفولو اب the escalation of therapy or يعني exclusion of serious infection اذا كان عند يعني الليفل مالته يعني quite normal. تمام دكتور. سؤال آخر من دكتورة طيبة تقول did asthmatic patient need special antibiotic for pneumonia? And the second part of the question is asked, is the asthmatic patient protected more than any other patient regarding COVID-19? صراحة هو الاسماتيك بيشنت يعني يعامل معاملة أي بيشنت يعني when develop pneumonia in case يعني ما كنت acquired pneumonia شفتوها هي مو موجودة كريسك فاكتور مثلا بالهوستال اكوايرد وباللنج ابسس وغيرها، نعامله معاملة أي بيشنت ثاني، نفس الامبيريكال ثيرابي اللي تنطي من نورمال بيشنت تنطي للثاني. أما إنه هي protective against corona pneumonia لا، يعني هي not protective بس نفس الوقت not considered a high risk factor for يعني corona pneumonia مثلا عنده يعني heart failure or diabetes or patient coronary artery disease or patient with structural lung disease. تمام دكتور. لحد الآن بعد ما عندنا أسئلة إضافية، إذا أحد من الزملاء يحب يتفضل يسأل أو يفتح له المايك. دكتور سؤال من دكتور عماد يقول in coronavirus can we use dexamethasone ampule؟ coronavirus yes dexamethasone ampule هو صراحة يعني can be given بس شو وقت تقدر تنطي الدكساميثازون؟ تقدر تنطي الدكساميثازون patient with يعني severe corona pneumonia، patient يعني عنده hypoxia، البيشنت عنده high level of inflammatory mediators موجودة، البيشنت يعني not responding very well to يعني supportive therapy and oxygen therapy yes can be given decadron according to the يعني British study المشهورة اللي هي مشهورة. تمام دكتور. دكتور أعتقد وصلنا لنهاية الأسئلة. يبقى عندنا فقرتين، الفقرة الأولى بخصوص النكست ويبينار سبجكت، يعني احنا نحب نسمع من حضراتكم من زملائنا شنو تحبون يكون الموضوع، فراح نطلق بول أرجو أن تصوتون عليها حتى على أساسها نشتغل إن شاء الله الويبينار القادم.
دكتور مروان اذا تحب تعلق. نعم. والله احنا ما عندي مشكله، يعني حاضرين interstitial lung disease، يعني ان شاء الله الاسبوع المقبل ان شاء الله interstitial lung disease نسوي محاضره عليها. بس ضروري يعني نحاول وراها نغطي البلورال ديزيز والبلمونري فاسكولار ديزيز، يعني هو توبيكات البلمونري ما تخلص، بس احنا ان شاء الله يعني نحاول نغطيها بطريقه يعني بها فائده للطالب بالامتحان. ان شاء الله interstitial lung disease على الاسبوع المقبل، يا اما الجمعه او السبت ان شاء الله نشوف شلون الترتيب مع الزملاء. ان شاء الله دكتور يبقى بس العفو نعلن اسماء الفائزين ويانا بالقرعه اللي حنقدم بها جوائز طبيه، وان شاء الله نتصل على ارقام تليفوناتكم حسب السناتر، نحاول نوصلكم اياها بعد العيد. الاسماء: دكتوره نبيله يعقوب، دكتور مصطفى العنزي، دكتوره ريام عدنان، دكتور يحيى خالد، دكتور مرتضى العابدي، دكتوره ارز علاء، دكتور انمار شاكر، دكتوره زهراء جمال، دكتور احمد فاضل، دكتور احمد عبد الامير حسن، دكتوره رانيا طارق، ودكتوره دعاء فلاح. شكرا جزيلا لحضوركم. شكرا دكتور مروان. شكرا لكم. نلتقي ان شاء الله بالويبينار القادم يوم الجمعه ان شاء الله. ندز لكم الرابط ايضا على ارقامكم او على جروبات الفيسبوك. دمتم سالمين، مع السلامه.